Ma che c***o? E non si capiva un c***o Meno male che lascio sempre spazio E con la luce L'avessi fatto io avresti smadonnato mezz'ora E non puoi frenare così E mi devi avvisare E che io riesco di venirti addosso Flashback Ottimo si è spenta Si è spenta? Fermati là dove c'è Dove c'è l'ombra Anzi qua siamo in casa questi Fantastico C'è tipo giravo l'acceleratore e non succedeva niente Sto guardando se c'è un posto con dell'ombra Perché se mi fermo a sole non si raffredda niente Eccolo qua l'agua Porca c***o Eh amore che c***o devo fare? Eh non è che posso mettere la freccia è spenta la moto Cioè boh mi dici fermati Stavo venendo addosso Eh amore l'ho visto all'ultimo Eh è una situazione di emergenza Non mi stare in culo Eh ok me lo dici Eh ok stai lontana Ho la moto spenta che non va più E mi devo anche sentir gli insulti End of flashback Oh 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 Oh